Rồi. Много остро ми влезна. Това последното беше много фърлещо. Там ли беше? Правиш някакъв ляв завой. Alles gut? Alles gut, ja. Geht to the chopper! от Арнолд! Ама... Терминатор ли беше? Кво беше? Thank you.
Каляо? На то склон. Что вы сочете с собой так? Дай! Да. Oh yeah.